Bîngwel, Dernega Zazayon Bîngwel de semedê zonê Zazakî yew faalîyeto rengîn tertîp kerd. Faalîyet de hunermendon deyîr vatî, hemwelatîyon govend kay kerd. Hunermendon deyîrî vatî. Hemwelatîyon govend kay kerd. Dernega Zazayonê Îstanbul Bîngwel de semedê zonê Zazakî yo faalîyeto rengin tertîp kerd. Program Merkeza Kulturê Belediyeya Bîngwel de virazîya. Program rî paşmîrê serê AK Partî Cevdet Yilmaz û wekîlê Bîngwel Fevzî Berdîbek zî îştirak kerd. Program de hunermendon pey zonê Zazakî deyîrî vatî. Hemwelatîyon zî govend kay kerd. Program de sewbîna kaya qertal zî kay bî. Hemwelatî ke program rî îştirak kerd vonî wa programî hinayin bizêdîyê û wa zonê Zazakî vîn nîbo. Zê semanê zon xwu ma êmş omê pîser. In mêvon ma pêr ze omê, Allah hemina razî. Ma itya yo, yanî eştayîş muet hevalon, muet qom xwu, muet cîronon xwu. Ma von kî ma est. Wa in zon ma vîn nîv. Wa pêr milet xwêr in zon xwu vêş. In semanê ajo ma êmş omê pîser. Înşallah veng ma şi sîyasîyon, şi milet. Milet iz îtya ra pê wa her kes kê xwu d, wa qijon xwu d, wa Zaza qisê bikir, wa memleket xwu d yo zonek biw vin, wa en zon ma heme pêr ma new ra îcad bik. Zon ma ho ben vîn. Gereka ma ser bixeyb. Çi xebatak semêd en zon bena, çi programik virazyon, ez heta penî destek xwu don ci. En program viraşt, Allah tira razî, ma zaf memnun bîyo. En programu daha zaf wa virazî, wa sadece wîlayetu d niviraz, qezo diz, dewu diz wa en program viraz. En kultur ma, edebîyat ma, zon ma wa vîn nîyeb. Zazakî, ma gueştarî zon Zazakî kerd. Programêko zaf weş ib. Înşallah ewro ra tîya ra pê zon Zazakî ma pêro heme wîyêr vejîn, wa zon Zazakî ma nîvin, zon kalkon pîrikon ma, ma zon Zazakî ra zaf hes kên.